Pemerintah Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan di bawah kepemimpinan HM Zairullah Azhar wan Muhammad Rusli memprogramkan beasiswa bagi warga Bumi Bersujud nang ingin menempuh pendidikan ke perguruan tinggi. Program beasiswa ini bertujuan agar bubuhan alumni bisa membangun Kabupaten Tanah Bumbu menjadi daerah nang maju, kada hanya mengandalkan sektor ekonomi tapi sektor pendidikan. Pemerintah Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan di bawah kepemimpinan Haji Muhammad Zairullah Azhar wan Muhammad Rusli memprogramkan beasiswa bagi warga Bumi Bersujud nang ingin menempuh pendidikan ke perguruan tinggi. Program beasiswa ini bertujuan agar bubuhan alumni bisa membangun Kabupaten Tanah Bumbu menjadi daerah nang maju. Kada hanya mengandalkan sektor ekonomi, tapi sektor pendidikan, karena tanpa sumber daya manusia nang handal wan berkualitas, maka sulit untuk mewujudkan kemajuan daerah. Demikian dipadahkan Bupati Tanah Bumbu, Dr. Haji Muhammad Zairullah Azhar, M.Si., lawan Prima TV di sela-sela menghadiri Disnatalis ke-37 wan Wisuda Sarjana ke-30 tahun 2021, STIE Nasional Banjarmasin wan Akparnas Banjarmasin di Hotel Ratan Inn, Jalan A. Yani Pal 5,5, Banjarmasin, baisukan Senin 4 Oktober 2021. Bupati Tanah Bumbu ini pun menegaskan, program beasiswa bagi warga Bumi Bersujud ini bertujuan untuk meningkatkan sumber daya manusia wan peduli terhadap dunia pendidikan. Dikarenakan prioritas Kabupaten Tanah Bumbu adalah untuk memajukan ekonomi wan pariwisata. Sedangkan kunci untuk meningkatkan perekonomian hingga kabupaten maju wan mampu bersaing dengan daerah lain, salah satunya dengan menggiatkan sektor wisata religi, namun tetap mengutamakan pendidikan, sehingga menghasilkan sumber daya manusia berkualitas wan unggul. Pemkab Tanah Bumbu, ujar Zairullah Azhar, sedang membangun masjid nang letaknya di atas laut di daerah Pagatan. Selain itu, membangun rumah-rumah tahfiz di 149 desa agar ke depannya tercetak generasi Qurani, serta merenovasi pinggir pantai di daerah Pagatan menjadi dua jalur untuk kawasan wisata pantai. Karena sekarang kita akan menggiatkan wisata religi lah. Karena sekarang kita lagi membangun masjid di atas laut di Pagatan itu. Kemudian sekarang lagi membangun rumah-rumah tahfiz seluruh desa, 149 desa. Insya Allah tahun ini selesai. Kemudian yang kedua, yang pinggir pantai yang di Pagatan itu nanti akan kita renovasi sedemikian rupa, diolah sedemikian rupa menjadi dua jalur. Kemudian ada wisata religi yang luar biasa akan mengingatkan orang untuk semakin mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena melihatnya itu, kena lah, kena. Sebenarnya ada tuh di desainnya di wisata, pariwisata. Insya Allah, tolong doakan lah kalau berhasil tadi rencana usaha itu, kami akan mengundang semuanya untuk datang ke sana. Zairullah Azhar menambahkan, Tanah Bumbu nang berada di penghujung daerah perbatasan nang menjadi penyangga bagi ibu kota negara nang baru di Provinsi Kalimantan Timur sangatlah penting memiliki sumber daya manusia nang handal.